Ya, oke guys, saya bakalan unboxing lagi, yaitu power supply guys. Buat teman-teman yang penasaran dengan unboxing VGA card ini, teman-teman bisa saksikan di video saya sebelum ini. Linknya ada di deskripsi di bawah atau di atas ini guys. Langsung aja kita unboxing barang kedua guys di video saya yang ini. Di sini saya akan unboxing power supply. Jadi di sini saya sudah upgrade komponen komputer saya mulai dari SSD, VGA card dan power supply. Oke, tanpa banyak basa-basi langsung aja kita unboxing power supply-nya. Untuk pengirimannya itu sendiri dari JFE. Produknya ini saya belinya di Shopee guys. Oke, untuk power supply-nya sendiri kondisinya baru, bukan second guys. Susah amat ya, blanket. Ini dia, dan ini dia ini guys, power supply saya, mereknya itu GMX ini guys. Saya belinya yang sudah ada sertifikat 80 plus Brown 550 watt. Oke, langsung kita buka. Ini masih plastik ya. A few moments later. Buat teman-teman, ini sama-sama kita lihat unboxing pertamanya guys. Ya, kita baringkan aja. Ini dia isi dari dalamnya. Oke, apa aja yang kita dapat, kita buka dulu ininya guys. Kesampingkan dulu. Pertama saya ingin lihat ini apa ya, kabel tisnya ya, kabel tis untuk ngikat kabel-kabelnya ini biar nggak berhamburan atau nggak ngacak-ngacak gitu guys. Beserta ada murnya, bautnya untuk dipasang ke casing PC-nya guys. Itu murnya. Kemudian dia sudah dikasih ini pastinya untuk kabel power, colokan ke power supply-nya ini. Kemudian yang paling utamanya yaitu pastinya PSU-nya, power supply. Nah, sulit banget. Masih dibungkus kemudian di boxnya itu masih ada kartu dari produknya, GMX user manual. Oh, ini buku manual power supply unit ini ya, nggak perlulah kita baca guys, seperti biasa aja. Kemudian ini power supply-nya, kita pengen lihat isinya power supply. Pertama kita lihat, cek kabelnya dulu, buka ininya dulu guys. Kemudian kita cek kabelnya, dia sudah anu banget ya, ini kabelnya dibungkus seperti ini semuanya, jadi nggak kelihatan banget kabelnya gitu ya guys, kabel seperti ini. Kita cek kabel-kabelnya, ini kabel 24 ya, kabel 24 untuk ke motherboardnya kayaknya ya, pokoknya seperti itu guys. Kemudian kabel-kabel lainnya
Ini kabel satu, kemudian kabel SATA-nya itu ada berapa ya? 1, 2, 3, 4 guys. Kemudian ini kabel untuk VGA card 6 pin, 6 plus 2. Ini untuk power anunya ini guys, prosesornya ya kalau nggak salah guys. Ya pokoknya segitu, teman-teman bisa lihat sendiri lah. Terus kita lihat unit dari power supply-nya. Oke, kita bentar guys, ini ada sulit karena saya bongkar sendiri ya. Iya, kita singkirkan dulu boxnya, kita begini dulu biar nggak terlalu sempit. Ini dia power supply-nya. Dia ada berwarna-warna hijau gini ya guys. Untuk GMAX ini ciri khas dari GMAX, dia hijau, ada mainan hijaunya. Terus kipas fan-nya itu berwarna putih. Dia lumayan berat sih guys, tadi saya coba angkat begini guys, berat. Kata orang sih kalau power supply itu berat, bagus produknya guys kalau dia berat ya. Ini tampilan dari blur ya, bagian sampingnya ciri khasnya GP 550 watt guys, 80 plus bronze. Jadi ini yang meyakinkan banget, dia sudah ada sertifikat 80 plus bronze. Kemudian bagian belakangnya seperti ini, colokan kabel power, ada kayak apa ya, tombol untuk on off nya seperti ini. Lumayan berat guys kalau dipegang satu tangan, berarti produknya memang berkualitas. Ini bagian samping ya, samping ke depan, elegan banget, tulisannya aja mengkilat guys. Pokoknya bagus lah intinya. Nggak terlalu jelas tampaknya karena backlight kayaknya. Sini ada 80 plusnya bronze. Oke, mungkin segitu aja unboxing dari saya. Pokoknya recommended buat teman-teman yang pengen beli power supply yang 80 plus bronze tapi harganya terjangkau. Teman-teman bisa beli GMAX GP 550, tergantung kebutuhan dari komputer teman-teman. Tapi kalau seandainya sesuaikan juga dengan kebutuhannya guys. Kalau bukan untuk komponen berat, nggak usah juga terlalu beli yang terlalu tinggi guys. Itu penjelasan dari saya, semoga bermanfaat. Review unboxing power supply merek GMAX 550 watt bronze. Oke, sekian dulu unboxing dari power supply ini. Buat teman-teman yang ketinggalan dengan video unboxing saya sebelumnya, seperti unboxing VGA card dan memori SSD WD Green, teman-teman bisa cek di link di deskripsi atau di atas pojok kanan atas video teman-teman. Oke, mungkin sekian dulu video unboxing power supply saya kali ini. Sampai ketemu di video unboxing selanjutnya, dan juga buat nge-review pemasangannya nanti ada videonya guys. Oke, thank you buat teman-teman yang sudah nonton. Bye bye.